everyone, and welcome to the stream. So, for those of you that have actually been watching my channel for a good long while, you know that I'm very much into Greek mythology. Well, I'm also into Norse as well. And when I saw Epic Games had Jotun, the Valhalla edition, for free, I quickly jumped on it. So, let's get into the game. Ég man eftir hljóðinu, þegar veiðurinn splundraðist, ílfrinu í vindinum og öldu skellum í andliti mínu. Húð mín fraus úr kulda sem var ólíkur öllu sem ég hafði áður upplifað og skipið okkar sökk. Í vægðarlausu djúpi sjávarins tók hálf gegnsætt net ránar við mér. Ég var dregin dýpra og dýpra í átt að gyðju sjávarins. Dauðin vært komin til að sækja mig. Baráttu vilji sálar minnar myndi ekki nægja til að slökkva þorsta ránar í bráð sína. Myrkri kom, en þegar ég vaknaði var ég ekki höll þangs og beina, heldur í kyrrð og þögn. Okay. So, where did But this is pretty much an open world. Yggdrasil, tenging hinna nýju heima, gullfallegur. Svæðið eða snýrð aftur í ginnungagap. So, give me one second. I need to find a way.
confused. Helgi Mímis brunnur, þar sem ég fórnaði auga mínu, mun endurnýja bæði líf þitt og krafta. Okay. Þér hefur mistekist að ávinna þér hylli goðana. That happened. Where do I start? Okay. I need to go this way now. Máttur dísanna ætti að rjúfa innsigli grafhugsins. Thank you.
Goðin ein vita hvað dvelur í þessum. Gods knows what sleeps beneath this mound. Seriously, you're just gonna let me die? Thank you.
Þessi seinni dauði veita þér endanlegan frið. Sem myndar held með náttúrunni. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í ginnungagap. Ginnu.
go back and get myself a heal. Or not. Til að mæta hinum máttugu jötnum þarftu að finna rúnirnar sem eru faldar víðsvegar ríkin. Sigraðu jötnana og sannaðu þig fyrir goðunum. Jörð, rún uppskeru, frjósemi og jarðar. I am so sorry the stream kept cutting out. I have no idea what was going on. Is it possible I can actually just go about my day without attacking? Thank you.
Okay. Oh!
Okay. Here we go again.
I don't like this thing. Run, bitch, run! Come on.
Alright. I think I'm gonna go ahead and end it here. For today. Thank y'all so much for watching. And I'll see y'all tomorrow with more of this. So bye y'all.